Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр ҫамрӑксен пысӑк йышӗ ҫар ретне тӑчӗ. Ҫурхи тапхӑрта Чӑваш Енри пин ытла каччӑн хӗсмете кайма ят тухнӑ. Пурӗ вара ҫак вӑхӑтра 5000 яхӑн ҫамрӑкӑн сывлӑхне тӗрӗсленӗ. Ҫак кадрсене эпир пӗлтӗрхи кӗркунне ӳкернӗччӗ. Кремльти президент полкне Чӑваш Республикинчи каччӑсене ҫулсерен йыхравлаҫҫӗ. Яваплӑ та сумлӑ полка каякансене питӗ тӗплӗн суйласа илеҫҫӗ. Каччӑсен сывлӑхне те, вӗсен ӑс-хакӑлне те шута илеҫҫӗ. Чӑваш Республикин ҫар комиссарӗ Александр Макрушин пирӗн ентешсем яланах командирсем хушнине тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланине, кирек ӑҫта та вӗсене чӑн малтан шанчӑклӑ пулнишӗн хисепленине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫар ҫыннисене тивӗҫлӗ ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Салтак атти тӑхӑнма юрӑхлӑ яшсем ҫулсерен пур енӗпе те маттуртарах пулса пынине, ҫара каяссинчен тарса ҫӳрекенсен шучӗ палӑрмаллах чакнине каларӗ. Республикӑри юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал яшсен 72 проценчӗ ҫара кайма тивӗҫлӗ. Пӗлтӗр ку хисеп 69 процентпа танлашнӑ. Ҫара контрактпа каякансен шучӗ те ӳсет. Унччен ҫар хӗсметне ку йӗркепе аслӑ пӗлӳллисене ҫеҫ йышӑннӑ пулсан, халӗ вара вӑтам професси илнисене те йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре патриотла воспитани парассипе шкултан пуҫласах ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва ытларах ҫамрӑк армеецсен юхӑмӗ илӗртет. Вӗсем пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илесси иккӗлентермест. Чи пахи вара яшсем тӑван ҫӗршыва хаклама вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа республикӑра кадет юхӑмне аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. 2018-мӗш ҫул тӗлне Шупашкарти кадет шкулӗн ҫӗнӗ ҫуртне тума палӑртнӑ. Вӑл Раҫҫейӗн Атӑлҫи округӗн шайӗнче пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.